Oder mi for mi jetzt? Ja, for mi do mi. Mir is allerdings immer noch en Rätsel, wo die Madenformteile sind. Die müssen normalerweise do irgendwo sei. Nach Adam und Riese. Das is gatgisch, gell? Müssen do rum sei. Ja, Buam, nix do. Doch, do sind schee. Freunde, ich hab's. Wo, Mummi? Nemm mer gleich noch mit. Der parkt immer noch, hä? Schluss damit. Der Falschparkerei immer. Do hat do wer blärt. Das is so, jeder hummert. Der will die Deiwel. Hallo Freunde, ich bin's. Der Schädelbrecher. What outfit you from? Ja, wie kummt ma do uff? Shit. You one of Scrotus's henchmen? Wollt gar nicht rennen. Gleich vorbei. Ein Nächster wie ich macht die kurz und schmerzlos. Hört das? Das hilft wenigstens. Und erhöht die Denkfähigkeit. Madenformteile. Grad das brauch ich. Jawohl. Das heißt, jetzt können wir die Madenform bauen. Wie schaut's denn aus? Brauchen wir einen Sprit? Oh Gott, spring um mich. Geht das? Oh. Den Haxen verstaucht. Ja, danke mir noch. Schot bestimmt nix. Ja, pass auf, Jude. Wo war er denn? Wobei, drauf scheißen können wir nicht. Mit das Auto auch mitfahren. War der Jit do oben? Nicht, oder? Oder doch? 540 Schrottteile, jawohl. I've kept her safe. Yes, safe. I have made her Ein neues Fahrzeug. With delight. Ja, pass auf, Jude. Gibt eine Madenform. Always knew you'd be the best one day. Stay away from him. A man Bloß die Frage, wo, gell? Kill ya. Ah, da is. Und dann kann man vielleicht auf Null sein, ha? Wenn wir Glück haben. Was sagt er dann? Hat nix gebracht. Scheiße. Go see the commandant. Say what works, Weaver. Hört, hört, ich bin immer auf null. Scheiß drauf. Ich mein, des wird nix mit der Harpune. Vogelscheuche, da war da noch was. Wart einmal. Ja, die hab ich ganz übersehen. Frau Doktor Vogelscheuchen, da unten steht's. Die letzte ihrer Art. Was spricht dann? Auf null? Noch nicht. Ja, bist du deppert, hä? Aber mehr haben wir nimmer, oder? 1500. Der große Vorrat. Ja, Kumpel, mehr haben wir nimmer. Hol die Waffe. Jetzt werden wir uns wieder den Aufgaben widmen, gell? Damit wir vorwärts kommen. Ich meine, wir werden nie fertig. Tut weh, oder? Nehmen wir mit. Ein Depp brauchst du immer. Ja, da so, mein Navi, ja. Das ist ein Umweg. War party approaching! Wird es. War er. Der Pappenheimer. Ja, das ist im Sinn gerannt. Be vigilant for the boom boom fields in this region. Ja, Jump Packet. Gibt keine Boom Boom Fielder mehr. Die haben alle entschärft. Wird einfach abgekürzt. Aber durch die Wüsten. I see red fuel tanks exposed. Ja, wer denn das da, hä? Mein treuer Begleiter, oder wie? Kommen wir gleich. Den schleif ich schon her. Jump it, and we'll tear that tire right off. So, wie schaut denn aus? Sind wir schon drum in der Wüsten? Da war nicht so weit, oder wie? Sind wir erst da? Oh Gott, schön. Ja, mit seinen Umwege. Warte mal, können wir da fliegen? Schon, gell? Mit seinen Umwegen macht er mich wahnsinnig. Da so, hä? Da was versteckt. Schon, gell? Das haben wir gerochen. Ja, was ist denn drin? Außer Klump. Ja, und? Da ist nichts drin? Warte mal, ja, ich seh da hinten. Ich dät mi sagen, die haben ein Problem, hä? Da hinten. Dodge his bullets! Swerve! Du, so mal, hä? Er prügelt auf mich ein. So, mal her, da wird was geboten. Da hat ein Auto drin. Schrottteile, mehr nix. Ja gut, nimm mit. Dann sind zumindest fort, gell? You're not gonna dismantle me, are you? Jump Packet, nix denke. Pass auf, die Luke. Wo denn die? Da hinten irgendwo. Da, wo zeigt das Navi hin? Nach hinten. Bin bescheuert? Die Luke ist doch genau vor mir, oder? Pass auf, fahr mal um da. So weit kann das nimmer sein, oder? So, does she have more to say? Talked about a hatch in the sand. Might lead to something of value. A hatch? Oh, by Luggnagg, how will we ever find such a small thing in this sea of sand? Da schau her. Wait, wait, I spy it! Salvation! We found it! Was sagt er? Öffne die Luke und? Mit der Harpune? Sands must have shifted recently to uncover this. Ja, und? So. Die klassische Art. A train. Oh, ein Zug. Easy now. Ja, war das mal ein Bahnhof? Someone took shelter here. There must be something here of use. Ja, pass auf. Nochmal Schrottteile. Shelter. Just what she was looking for. Was sagt er denn? The hunchback can probably fix it up. Ach so, das war's schon. Der war doch hinten mehr. Aber ja, die Schrottteil krieg ich noch, hä? Diesmal hab ich's nötig. Ja, da unten auch noch. Schrottteile. Ab in meine Taschen. Ich brauch einen neuen Motor. Der kostet ein bissel was. Pass auf, da unten. Wie komm ich da rein? Ja, und? Von oben? Aa nix. Wobei? Ich mein, irgendwo muss ja nigeh. Okay, Leit, Abfahrt. Gehn mer wieder ossi. Zwar hurtig, bevor es eibricht.